Байрамда приглашаем вас. Приходите, приносите много күстәнәс. Ҡыш бабай менән бергә Дед Мороз идут. Яңы йыл беҙгә килә, значит, Новый год. Ҡыш бабай менән бергә Дед Мороз идут. Яңы йыл беҙгә килә, значит, Новый год. Йәшел елка баштарында звездочка яна. Туда-сюда, бейбери, Снегурочка. Беҙ шампанскийҙы эсәбеҙ, звеня хрусталем. Гармун зовут, айҙа уйна, бергәләп споем. Альбертты ҡар таҙаларға сығарғайным бит. Ҡарағыҙ, бер генә дорожка ағастарҙан да. И все. И все, ҡар таҙаланым, ты прикиньте. Вообще красота это ҡар булғас. Прямо охота полежать уже ҡарҙа. Это ятҡы килә. Это шап. Вот, и вообще эшләйһең ошолай ангелочек. Вообще ангелочекҡа оҡшаған. Между прочим, ангелочектар пухлый булғандар, бөтәһе лә. Так что мин самый ангелочектарҙың батшаһы. Почему на слона похожа сегодня? Глаза сделать, смотри. А если не такой да был бабочка, ангелочек-то түгел ошолай. Слон какой-то. Ты, блин, все заметил. You're cute and funny. And sometimes a little bit stupid. Что это такое? Не сказал. Что делаешь? Ну-ка скажи. Домашку? По-английскому? Это что, вот так делают домашку? Это что такое Это вообще? Дополнительная тренировка. По-английскому? Да. Ой, ты моя молодец какая. В кого ты такая умная? Здравствуйте, Азалия Альбертовна. Ответьте, пожалуйста, на пару вопросов телеканалу БТВ. Вы живете с башкирской домохозяйкой. Расскажите нам, каково это и какая она на самом деле. Она дурачок иногда. Дурачок? Это как? Она постоянно фигню какую-то творит, короче. Фигню? Да. Какую фигню, например? То, блин, шапку купит непонятную с пандой, то шапку в этот, в баню купит с динозавриком. Как вы охарактеризуете своего папу? Морской котик. Морской котик? Почему? Но он лениво лежит на диване, а морские котики лениво лежат на берегу моря. Вы хотите сказать, что он лентяй? Нет, не суйте мне микрофон в рот. Охарактеризуйте себя как дочка. Вы хорошая? Неугомонная, раздражительная. Почему вы раздражительная? Потому что меня раздражают. Кто раздражает? Раздражители, скажи. Да? Сейчас покажу, кто. Нет. Вот. Дуҫтар, сегодня у нас на завтрак ПП пельмени. Короче, ана кисә вкусно, правильно кормим, да? Мин ике пачка пельмень алдым. Был мына ҡарағыҙ, цельнозерновой, ондан эшләнгән, ржаной бельмән. Вот смотрите, как только наращу керпек, я ведь, дуҫтар, и у меня сразу же на следующий день күҙҙәрем шешә. Прикиньте, сразу же. Не знаю, почему так. Потом бөтә, потом нормально. Давай уже ҡайнап сыҡ, уфалла. Сколько можно? Һине көтөргә. Помните, мин тушенканы рекламировать иткәйнем бит инде бит. Хәҙер шул тушенка күреп ҡалған да минең рекламаны. Һәм һуң миңә яҙа инде. Миләүшә, здравствуйте, ты. Спасибо за честный отзыв. Да, у нас тушенка на самом деле хорошая. Давайте будьте нашим амбассадором. Они предлагают меня быть лицом тушенки. Прикиньте. Представляете, вы покупаете тушенку этой, и тушенка тышында мин торам. Это же вообще офигеть. Такое ощущение, ана тушенканың тышына бит ҡуялар. То ат ҡуялар теге, то сусҡа ҡуялар, то тауыҡ рисовать итеп ҡуялар, то корова рисовать итеп ҡуялар. И бац, бер тушенканың тышында мин торам. Представляете? Это же вообще капец капецкий ведь инде. Вот, я отказалась. Ну, рекламировать еще можно, на самом деле, потому что тушенкалар һәйбәт. Ана, дуҫтар, бешеп сыҡты. Ошолай кап коричневый, негритосный такой прикольный бельмәндәр. Азалия, вот твой ПП пельмени, ПП завтрак, ты же любишь ПП. Спасибо. Это ППшный ПП. Черные пельмени. Черные пельмени не видел, что ли? Это ППшные пельмени специально для тебя я принесла. Эй, откуда принесла? Откуда принесла? Странный вообще. В смысле странный? Ул вообще-то цельнозерновой, ондан эшләнгән, күрмәйһеңме ни? Ржаной. Бында. Бер ниндәй ҙә май, бер нәмә абсолютно һалынмаған. Эйе. И из индейки. Попробовала? Нет еще. Еще нет? Давай попробуй, скажи-ка. Вкусные. Мне нравится. Мин бешергәндә, дуҫтар, бер штукта, во-первых, не разварился, форму сохранили, Не слиплись. Не слиплись. И на вкус, конечно, странные, но странные. Я просто не привыкла такие есть. Они капец ППшный, походу, дела. Ой. Ой, Азалия көн дә миңә витамин эсерә. Ой, опять төштө. Что ты не держишь? Азалия. Какими лекарствами вы пичкаете свою маму? Кальций омега-3. А, да? И мама действительно. Вот так вот. Видите, какая у меня дочка ухаживает за своей мамой. Витаминчики утром дает. За ламинатом. Беҙгә хәҙер уже ламинат кәрәк, яңы өйгә инде. Вот. Какой ламинат будем брать, скоро узнаете. Үҙегеҙ пока белмәйҙәр ниндәй ламинат алырға. Но, скорее всего, аҡ төҫтө алырбыҙ әле. Потому что аҡ төҫ барыбер теге өйҙө яҡты, матур күрһәтә. Дуҫтар, Әлдермеште перепел Элвин Грей. Һине һаман һөйәм тиеп, серемде сисәм әле, серемде сисәм әле. Лучше бы эту песню меня продали, чем Элвин Грейға. Ну, үҙегеҙ алдағыҙ был. Ул етә, что ли, миңә? Никак не может дотянуться до меня. Всю песню испортил, блин. Элвин Грей. Я бы сто раз лучше спела. Это нет? А что смеешься? Конечно, я бы сто раз лучше спела своим это минең тауышым менән. Яхудай, блин. Люди бы упали. Как самый главный критик Республики Башкортостан и Республики Татарстан даю исполнению Элвина Грея песни «Әлдермеш» всего лишь 4 с минусом балла. Нитә күрмә анда. Бал. Юҡ, үҙең үҙеңә бөтә берен яуап ҡуйырға можетһың, син концерт биргән. Что? Это же шутка. А если не поймут? Чего не пойму? Это шутка. Тебя все закроют. Что мне закроют? Выступать, что ли? Ради бога. Пускай закрывает. От этого никто ничего не потеряет. Ни я, ни зрители. Еще наоборот, ҡыуанасаҡтар әле, наконец-то Миләүшә йырламай тип. Бында уже вовсю яңы йыл, дуҫтар, Леруа Мерлинда ҡарағыҙ, весь новогодний, ана игрушкалар һаталар. Даже бына олень бар, прикиньте, 34 мең тора олень. Прикиньте, олень 34 мең. Я в шоке просто. Вот такой еще хотела ишеккә ҡуйырға. Әлбиттә, ишеккә ҡуйып булмай беҙҙең, потому что железный ты. Или алда, или что. Кстати, Леруала есть Дед Морозның костюмы. 3390 тора, кемгә кәрәк. Ковриктарҙы для бани мин ошонан алам, дуҫтар. Бына шундай яталар алар. Хаҡтары бар бәләкәй 174, 631. Короче, все в зависимости от размеров инде. Весь мунсаның иҙәненә лә, эләүкәһенә лә весь ошонан алып түшәйем. Бына, дуҫтар, Альберт ламинат һайланы. Будет в новом доме вот такой вот цвет. Кстати, он по акции. Сколько пачек, Альберт, надо? 45. 45 пачек надо. И күпме була 45 пачек? Һанап сығарҙың. Пачкасы 1045 мең була. Был бына Альберттың тележкаһы, был минең тележкам. Мин алдым бына коврик, ишек төбөнә төшә торған. И мынау коврик, мин там ошо ковриктарҙы мунсаға опять-таки алдым. Минең аның һымаҡ ковриктар вообще күп. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай гномик алдым. Был 990 тәңкә тора. Короче, Азалия һораған ошондай гномик. Шунан һуң алдым ошондай елка. Был тоже тора 800 һум, декоративный шундай. И алдым ошондай ҙур елка. Тоже декоративный. Был тоже 1100 тора, что ли, или 1200. Алдым, кстати, простыня бәс. Күрһәтәм. Прикиньте, ошо 650 һум, двухспальный. Бында Леруала бар. Дома протестируем. Не смотрел вчера новости? Нет. Везде, во всем интернете пишут: Милявшая за предмет ее личного туалета предложили баснословные деньги. Супруг пока не знает, как на это реагировать. На такое предложение. Они обескуражены. Личного туалета тигәндәр бит әле, инәңдең баштары белән. Просто смотри. Ужас! Офигеть! Ҡара, нисек мине ниҙәр, пабликтар, гәзиттәр яраталар. Пикантное предложение. Видишь, твоя жене пикантное предложение сделаем. Будешь продавать мой халат, нет? За 50 тысяч, Альберт. Нет. Ужас, ай. Подслушанное Иглино. Это информационные паблики, да? Газета «Красный ключ». Информационные паблики. Газета «Красный ключ»? «Красный ключ»? Нуримандыҡымы? Ай, ай. Ну, я вообще капец, я главный редактор еще знаю. Лично. Правда, что ли? Напиши главному редактору. Подслушано Болтачева, там, Раевка, Авдон, Жукова, Кириллова, Князева, и Русский Юрмаш, Суров, Черняков. Офигеть. Перекус продюсера чек. Как в ресторанах. В ресторанда төшә табала бирәләр. Вот һиңә шулай. Сосиски, кстати, вкусные. Да, УМКК-ныҡы. Ну-ка. УМКК. Молочные. Наши? Уфимские. Наши уфимские самые вкусные. Вот такой завтрак. Все, у меня жена устала от съемок, уехала от меня. Я прихожу сюда кушать. А, один черт Реналь Милеша торчит, поеду-ка я отсюда. Они бригаде. Да, Самараға. Самара уехала. Мин думаю, дуҫтар, минең теге образ в платке и желтом халате всем надоел. Шуға мин, короче, решила, әҙерәк вот блондинка булып посниматься. Бына парик русалочкаға алғайным. Ҡара, эсенә нимә тығып ҡуйҙы. Кружевное белье, что ли, был? Я знаешь, почему думаю, что ты сейчас образ меняешь? Почему? Потому что там же вино в кадре будет. И тот персонаж, мне кажется, не пьющий вино. Мин теге беләһеңме, бар ҙа һуң, какое кино Василий Иванович меняет профессию? Не виноват я? Да, звони же. Алло? Так как там, психушку же она вызывает, да? Вот. Похоже же, да? Это кто-то подарил? Это с Турции же сперли. А, подарили, да, не сперли, подарили. Что, как вообще к вину относишься? Я вообще вино терпеть не могу. Абсолютно. И спиртные напитки вообще терпеть не могу. Который слабый алкогольный? Уфала. Сказала же, терпеть не могу, значит, не могу. Fish, I can rock the flock around the clock non-stop as I will tell ya. Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling. So find the feeling. So find the feeling. Bum diggy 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 bum diggy bang. Короче, дуҫтар, мин опять иртәгә Тинькофф холлда выступать итәм. Үҙемдең ҡапҡат йырыма. Прическа эшләтер кәрәк. Макияж эшләтер кәрәк. Кейем соответствующий табыр кәрәк. Ә минең кейемем унда юҡ. Уны эҙләр кәрәк, табыр кәрәк. И все из-за одной какой-то песни уйлап ҡараһаң. Шулай ҙа һуң. Столько много времени теряешь из-за одной, чтобы один раз выступить. La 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 la, the Бына ҡарағыҙ, мин бындай ҙур гастроль бешерҙем. Аш, опять-таки похлебка из тушенки. Бына ҡарағыҙ, бындай матур ғына, бына я Хоҙай, тушенкалары бында. Вообще ныҡ тәмле аш килеп сыға из тушенки. Вот вообще тушенка на самом деле выручает. Шәп нәмә инде ул. Когда теге на скорую руку тиҙ генә бешерергә кәрәк, тушенка һалам да и все. Хәҙер будем дегустировать. Аш не очень. Не готовьте такой. Шаяртам, конечно же, ныҡ тәмле, дуҫтар. Минеке булһын да тәмһеҙ булған. Бик тә тәмле. Кстати, бына күптәр әйтәләр, почему һеҙ ошо ҡалаҡ менән бутайһығыҙ ҙа ашты пробуете, потом обратно бутайһығыҙ шул ҡалаҡ менән. Мин же домашнийларға бешерәм, ресторанға түгел, кешеләргә түгел, беҙ үҙебеҙгә бешерәбеҙ. Не, ғүмер буйы өләсәй тоже шулай пробовать итә ине, теге поварушка кире тығып. Бутай торғайным, ничего страшного тут нету. У нас общие микробы в семье. Вот. И еще ҡуйҙым бешерергә бына свекла. Бына ҡарағыҙ. Анан буду делать салат. Мин всегда алдан вообще заготовкалар эшләп ҡуям. Смотрите, дуҫтар, как я модно оделась. Красная куртка и красные валиши. Ҡарағыҙ. Былтыр һатып алғайным. Вообще такой красивенький, evet. Ҡара. Яркий шунда, вообще капец. Вот, видали? Альбертҡа алғайным, evet, дуҫтар, тоже валиши. Былтыр. Уға почему-то валиши насар булды аның качествоһы. А минеке һәйбәт вообще носить не переносить. Это Альберт. Һинеке почему-то развалились. Почему, интересно? Был, короче, Алтынай Валитов перепел песню Эминема. Потому что мин элек Эминемде ярата инем. И весь йырҙарын наизусть белә инем. Беҙгә ташланалар, яралар ҡалдырып, өҫтән ҡысҡыралар. Һаумы башҡорт тип. На самом деле, вот теге беҙ бит инде бөтөн иностранный йырҙарҙы перепевать на свой лад эшләйбеҙ ҙә. И әйтәбеҙ, типа, беҙҙең йыр тип. Алтынай һине үпкәләп ҡуйма. Ну, ысын Эминемдең йырына оҡшаған да. Бына ҡарағыҙ, тыңдағыҙ. Телем, ерем, милләтебеҙ тере булыр. Беҙгә ташланалар, яралар ҡалдырып, өҫтән ҡысҡыралар. Һау бул, башҡорт. Мега крутая песня. Һаумы башҡорт вообще. Алтынай Валитов вообще красавчик. Респект. Песня просто отличная. Бля, что я являюсь самым этот, известным музыкальным критиком Республики Башкортостан һәм Татарстан. Поэтому я ставлю оценку 5. То, что перепел песню Эминем. Айгөл, Мәскәүҙә ятып тороп, бында не, башҡорт костюмы заказывать итеп ята. Башҡорт национальный костюм. Вообще ҡыҙыҡ. В смысле, бында икенсе кешеләр йәшәй инде. Я, шулар ана машиналар. Нимә машиналар? Вот сейчас, получается, беҙ Гөлсөм менән бер урамда йәшәгәнбеҙ, что ли, әле? Эйе. И шуны белмәгәнбеҙме? Ҡайҙан беләһең инде бөтә халыҡ. Офигеть! Вообще, ошо урамды һағындырғанбыҙ элек, ошо Дубравный урамында йәшәнек бит инде. Самый яратҡан минең урам ине ошо. Гөлсөм үҙенең цехын күрһәтәм ти по производству күлмәков, национальных костюмов. Офигеть! Обалдеть! Ҡалай матур ул. Да, да күлдәге. Вообще. Был нимә көй? Был бына кисә таңғы бишкә тикле ошоно заправить иттек апайым менән әбейелдән апайым килде. Аһа. Һәм бер яндән һеңлем килде лә, икәүләшеп, өсәүләшеп була инде. Аһа. Ошоно заправили. Ә ул нимә ул? Был будущий минең сәкмән. А. Тулаһын үҙем һуғып, шунан тегеттек максимум инде сәкмән. Вот прикольно. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар. Шуға полностью ручная работа. Һаҡал яңы. Әле пока берлә күрмәгән тип әйтһәм дә була, Ой, потому что әле блин. контактлы алмағанмын. Вообще Бында матур. камзолы, күлдәге. Ух ты, вот это Шулай ише бер красота. еләк. Ага. Бына минең ниһем бар. Был Шәле, нимә? бына апайым. Ҡалай матур Бөгөн килгән апайым шәл. һуғып бирҙе ошоно. Үҙе һуғып Үҙе бирҙе. һуғып бирҙе лә, эйе. Бына ошо комплексҡа как раз миңә кәрәк ине бит инде. Ҡалай матур. Ҡарағыҙ, ниндәй матур шәл. Был ни? Одеял һымаҡ. Оҡшатып Эй, ошолай күргәнем бар фотографияларҙа. Эйе. Ошо бер яғына бер балаһын, бер яғына бер балаһын ҡыҫтырып шасанала киткәндәр инде толк Ҡалай матур. Вот так вот. Ты такой молодец, Гөлсөм. Ҡарағыҙ, бына Дим буйы башҡорттар. Бәләкәс күлмәге булған. А, вот Бына прикольный, теге вообще Пермь беренсе күрәм. Пермь башҡорттарыныҡы ла ошондай бына микән менән бит инде шунан М. аларҙың бына ошондай позументлы узкий ни кәситә Пермь башҡорттарыныҡы. Бына шул комплексҡа Эйе, прикольно, да. инде барам. Камзолын эшләгән. Был камзол камзол минеке. Юго-восточный башҡорттарыныҡын кейҙереп торған пока. Бына кейһәң башымдың бер нисәсе лә күренмәй, наколка. Ай, ҡайҙа әйлән әле? Ну, ҡашмауҙың тышын эсенә яулыҡ ябыныр кәрәк. Яулыҡ инде. Ябынып, потом уны ҡашмау кейгәндәр. И таҡтар, элек башта вообще таҡтар кейгәндәр инде. Ай, ай, ай. Шунан уже яулыҡҡа күскәндәр. А тишек булырға тейеш түгел мына тип. А. Ҡаршы әйтергә тейеш түгел. Все понятно. Так что имейте в виду. Короче, дуҫтар, прикиньте, бына Гөлсөм вот ошо украшенияларҙы. Был нимә тип атала вообще Гөлсөм? Ошолар нимә тип атала? Чешуйкалар, Чешуйкалар, һәм- көмбәҙ, Көмбәҙ бына. сулпы, брошкалар була инде. Ай, весь бына ошоларҙы яйлап йыя икән. Төрлө урындарҙан һатып ала, и үҙе очищать итә бына ҡарағыҙ. Ошоларҙы весь. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Бына ошоларҙы весь бит. Шунан һуң очищать итә Гөлсөм. Был такой ощущение, когда ер аҫтынан ҡаҙып алған, что ли, да? Капаниналар, эйе. Офигеть, был, короче, Гөлсөм черный копательдарҙан һатып ала. Нормальный состояние индерһәм, потом теге маникюрный нәмәкәй була инде, шлифовка. Эйе. Шуны таҙартам да, ялтыратам, ныҡ ялтырап китһә, еще шуны газ плитаны ҡуйып, еще бешереп алам. Майға майға тығам да, газ плитаны включать итәм, шунда еще көйҙөрөп алам тигән шатлыҡ. Ныҡ ялтырап китә. Шуны Вот белегеҙ, нисек эшләй Гөлсөм. Ой, вот меня, например, ҡыҙыҡ, почему һин бына теге ошондай костюмами занимаешься национальными, ведь инде изучаешь историю башҡорттарҙың, а у самой волосы синие, бында ҡырылған. И еще етмәһә Гөлсөмдөң артында наколкаһы бар. Эй, бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Ух ты, обалдеть! Откуда эта прическа идет, Гөлсөм? Мин белмәйем, мин шуны прям ошондай кешемен теге творческий тип әйтәйем икән. И миңә бер генә однообразие яшәү китмәй. Яратмайым. Эксперименттар яратам. Эксперимент үткәргәнне яратам. Тегеләй эшләп ҡарайым, былай эшләп. Сәсем ниндәй генә төргә булмай. Әйе. Ул ҡырҙым, ул эшләне, потом под конец теге наколка эшләп алып киттем инде. Мин аны бит вообще теге ауыртмай китеп беләм бит, киттем наколкаға. Әйе. Барҙым, инде эскизын һала башлаған күҙҙәр йәш. Битем Айгөл шустрый. Әллә ҡайҙа Гөлсөмдөң шул костюмын күреп ҡалған выставкаламы ҡайҙа? Шунан һуң Гөлсөмгә звонить итеп терроризировать итеп бөткән. Продай да продай костюм тип. Бахыр Гөлсөм аптырап шунан һуң костюмын продавать иткән. Вот шулай беҙҙең Айгөл киленебеҙ настырный. А башҡа былай мин бер кемгә лә һатмайым костюмдар ти Гөлсөм әйтә. Бына дуҫтар костюм забрала. Бына уже пакетта ғына бирҙеләр. Үтекләнгән, весь матур ғына. Миңә лә костюм тегеп бир тигәйнем, Гөлсөм әйтә, юҡ, мин һине һымаҡ ҙур кешеләргә текмәйем ти, вот. Һине һымаҡ ҙур кешеләргә аҙаҡ тегергә ти. Прикиньте, ҡыҙҙар, Риналь холостой на целых 10 дней, представляете? Ты холостой? Да. Да, тигән була ҡыуана. Альзира, короче, Самараға осҡан тыуған яҡтарына, прикиньте. А был бер үҙе йөрөй. Даже ана асыҡҡан ашарға егән. Кто умеет готовить, убираться, пишите. Все, давай, ҡайтып. Все, давай, пока. Давай, пока. Дуҫтар, сегодня у нас банный день, потому что минең бит инде иртәгә выходной, беләһегеҙ бит инде. Мин выходнойҙарҙа сыҡмайым, стористарға. Еще берҙе напоминаю, дуҫтар, минең выходной пятница, суббота, воскресенье. Прикиньте, мин өс көн ял итәм. Мин обнаглевшая морда. Ой, ҡараңғы. Так. Обувь снимаем здесь. Обувь снимаем здесь, на улице, потому что минең бында весь таптаҙа. Посветена вообще. Бына. Все, чистота. Был нимә? Коробкалар. Был, короче, обувьтың коробкаларын Альберт алып килгән яғырға, мунсаға. Юҡ та ул. Вот, короче, Альберт стройканан нимә алып ҡайтҡан. Хәҙер һеҙгә күрһәтәм. Остатки вагонки. Шуны менән яғып бәрһәң, вообще мунса дөпөр шатыр янып китә, вообще удобно. Беҙ вообще бөтөн утындарҙы стройканан ташыйбыҙ. Әйтәм бит, утын вообще һатып алғаныбыҙ юҡ. Бына ҡандай утындар. Весь стройканан ҡалған. Всякие, әллә нимәкәйҙәр, бына ошо утын что ли? Какой-то труха. Бына был вообще сереп бөткән какой-то страшный. И бөтөн утындар бына ошондай ҡаҙаҡтар менән, күрәгеҙме? Сөйҙәр менән. Альберттарҙың яғында бит инде, Нуриманда. Әйтәләр гвоздикты. Ҡаҙаҡ тип. Ҡаҙаҡ. Представляете? Ә беҙҙең Әбйәлил яҡтарында гвоздикты әйтәләр гвоздик тип. Ә юҡ, сөй. Азалияның рисуноктары. Прикинь, хорошо. Ҡара. Аже ҡырып ҡалған. Жалко, блин. Нишләп ташлаған икән? Мы вернули бесчисленные виды в чистой форме, да? Абсолютно нетронутые. Почему баню не топите? Опять шул футболкаһын кейеп алған. Ҡарағыҙ. Модная футболка от Баленсиага. Баленсиагала. Кстати, хәҙер бит Баленсиагаламы, әллә ҡайҙа Баленсиадаламы модные футболки тишек тошоҡ. Вот, Альберт не отстает от моды, дуҫтар. Как күрһәтә әле берҙе? Ҡулыңды күтәрә. Юҡ, күрһәтмәйем. Ну, күрһәт Юҡ. инде. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Короче, беләһегеҙме нимәкәй? Как только вот мунсала ныҡ итеп тороп, сағынып, ҡайтып йоҡлаһам, вот, икенсе генә бөтөн тән һыҙлай. Я не знаю, с чем это связано, это очень странно. Элек улай булмай торғайны. Прямо тороп китергә ҡыйын иртәнсәк. Все тело ломит, прямо какая-то ломка һымаҡ. Белмәйем, что за фигня, блядь. Хәҙер уже салынырға ла ҡурҡа башланым. Блин, старость подкрадывается незаметно по ходу дела. Короче, дуҫтар, кто не в курсе, я скоро начинаю свое обучение по блогингу. Ура! Минең курсымда мин һеҙҙе өйрәтәсәкмен, как вести блог, как делать большие охваты, как делать так, чтобы ваши рилсы залетали и ваши сторисы смотрели очень много человек. Короче, очень много полезной информации было и очень много секретов от меня. Алыр килмәһә алмағыҙ. Только, пожалуйста, яҙмағыҙ. Уфала, Миләүшә тоже итте, ҡустар һатырға, тегеләй былай. Мин бит һеҙҙе заставлять итмәйем. Кем теләй генә ала, дуҫтар. И һатҡан, между прочим, капец осһоҙ. 4,5 мең бөгөнгө көнгә тора минең курс. Короче, вся важная информация в телеграм-каналда. Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Тю, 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 па, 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 па. Чё? Ничего. Сзади не могу повернуться, там дырка. Салат ҡушыла төшөргән. Ҡыҙыҡмы? Лень. В смысле лень? Ҡыҙыҡ. Я уже старалась. Прикольно? А?